Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, nemoning rahina Soma Wage Tambir, krama pangempon Pura Pengajengan lan Alas Arum, Desa Adat Tengkulak Kelod, Kemenuh, Gianyar, ngamargiang upacara mendak sesuunan, sane pinaka edan karya padudusan alit ring Pura Dang Kahyangan Pengajengan lan Alas Arum. Ring pamargin inucap madasar antuk rasa semangat, krama mamargi ngiring antuk doh 18 kilometer. Manut Bendesa Adat Tengkulak Kelod Dewa Ketut Suarbawa, padudusan alit puniki kamargiang risampun sadurungnyane ring warsa 2020. Sampun kalaksanayang padudusan agung ritatkala sadurung pandemi COVID-19 ne nglimbak. Upacara sane mangkin kadulurin antuk nabdabin Ida Betara Sesuunan Ratu Alit, kairing mendak Ida Sesuunan Ratu Agung Samuan Tiga Bedulu. Risampun mamargi 5 kilometer, Ida Sesuunan Ratu Alit miwah Ida Sesuunan Ratu Agung kapanggih. Kahanan sakral rikalaning para pangiring Ratu Alit digelis nyujur Ida Sesuunan Ratu Agung saking Pura Samuan Tiga Bedulu, dahat karasayang. Antuk selanturnyane kairing nuju Pura Pengajengan lan Alas Arum Kemenuh. Dewa Ketut Suarbawa maosang tetujon wantah ngrastiti bakti mangda jagat Bali turmaning krama manggih katreptiang miwah kasukertan, saha gering ageng COVID-19 digelis ical, mangda pariwisata Bali sida mawali matangi tur ekonomi nglimbak becik. Positif. Soma niki ring pinanggal 1 Agustus, titiang mangkin mendak Ida Sesuunan Ratu Agung saking Pura Samuan Tiga. Duaning niki ring sesuunan titiang riki ring Ida Sesuunan Ratu Alit, Paragayan Tunggil. Paragayan Tunggil sareng ring Ida Sesuunan Ratu Agung ring jagat Bedulu. Mangkin titiang galah becik niki mendak. Taler ring rahina benjang, titiang ngwentenang puncak karya kapuput ring Siwa lan Buddha. Nika antuk galah-galah jam 10 semeng. Tetujon titiang ring Desa Pakraman Tengkulak Kelod malih nglanturang karya padudusan alit wantah ngrastiti ring jagate malarapan antuk bakti lan srada bakti ngaturang puja wali ring rahina benjang. Dumugi jagat lan sadagingnyane sih parama wisesa taler ring Ida Sang Hyang Widi Sang Sane Nuwun Jagat puniki setata Ida mapica kaslamet lan sukertan. Mugi-mugi COVID-19 mangda digelis ical ring jagat duwe, tapi malih mangkin pariwisata ring jagat Bali taler sampun bangkit. Suarbawa ngwewehin indik edan padudusan alit sampun kakawitin daweg tanggal 28 Juli. Antuk ngamargiang nuasin karya, raris ring tanggal 29 Juli kamargiang macaru, miwah ring tanggal 31 Juli nuju Segara Masceti. Puncak karya raris kamargiang ring tanggal 2 Agustus, sane kapuput olih sulinggih Siwa miwah Buddha. Ngeninin prabea karya nelasang kantos 12 yuta rupiah sane rauh saking urunan krama, inggih punika 100.000 rupiah saking 230 krama. KK Krama Tengkulak Kelod miwah punia saking para donatur, sane sapisanan kaaptiang malarapan punia inucap para donatur sida manggih kesehatan miwah keselamatan. Upacara mendak raris kalanturang antuk nglaksanayang pangubaktian nunas ajengan nasiasa, raris Ida Betara Sesuunan kagenahang ring jogan Ida. Agus Sudiatmika, Bali TV.